បងប្អូនរួមឈាមជាទីនឹករលឹកនិងគោរពរាប់អានសប្តាហ៍នេះកម្មវិធីទំព័រថ្មីក្នុងសិភើចាស់មានឱកាសបានវិលមកជួបបងប្អូនជាថ្មីម្ដងទៀតបាទកម្មវិធីទំព័រថ្មីក្នុងសិភើចាស់មានន័យថាជាការរៀនសូត្រសន្សំដំណក់នៃគំនិតថ្មីរបស់ពលរដ្ឋនៃជាតិសាសន៍ចំណាស់មួយក្នុងការរៀនកែលម្អទម្លាប់នៃការរស់នៅដែលមិនចម្រើនម្ដងបន្តិចម្ដងបន្តិច គឺមានន័យថាទំនៀមទម្លាប់និងប្រពៃណីខ្លះដែលមិនបង្កើនផលគួរតែយើងកែលម្អឬជំរុះចោលដោយរៀនមើលទម្លាប់និងការរស់នៅល្អៗរបស់ជាតិសាសន៍ដទៃមានជំនឿជប៉ុនជំនឿអ៊ីស្រាអែលនិងជំនឿសិង្ហបុរីជាដើមបាទដើម្បីទទួលជោគជ័យលើមេគីឈ្មោះតរកគួរដើរអ្វីមួយបានយើងគួរបង្កើតទម្លាប់ឲ្យមានការស្មោះត្រង់និងខ្លួនឯង នឹងកិត្តិពីចិត្តគេចិត្តឯងហើយយើងក៏ត្រូវរៀនសង្កេតមើលទង្វើរបស់ខ្លួនឯង self observation ជាញឹកញាប់ដើម្បីឲ្យបានដឹងថាតើការអនុវត្តទម្លាប់វិជ្ជមានរបស់យើងមានដំណើរការយ៉ាងណាទៅហើយហើយគណៈដែលយើងកំពុងអប់រំខ្លួនឲ្យមានទម្លាប់ស្មោះត្រង់នេះយើងក៏គួរតែរំលឹកខ្លួនឯងជាប្រចាំថាដួលមិនមែនជាបរាជ័យទេតែគឺមិនងើប ឬមិនចង់ងើបនោះទេដែលជាបរាជ័យពិតឯការស្មោះត្រង់វិញគឺជាកញ្ចក់មួយដែលឆ្លុះបញ្ចាំងអំពីទង្វើដែលយើងកំពុងប្រព្រឹត្តរាល់ថ្ងៃហើយវាក៏ជាកម្លាំងចលករ momentum កាតាលីករ catalyst មួយដែរដែលជំរុញឲ្យយើងចង់បន្តក្រេបជញ្ជក់ចំណេះដឹងបន្ថែមដើម្បីបំពេញការខ្វះខាតបន្ទាប់ពីបានដឹងថាយើងមិនទាន់រឹងមាំឬនៅខ្ចីសេចក្តីក្នុងរឿងអ្វីមួយឡើយ គឺការស្មោះត្រង់នេះហើយដែលធ្វើឲ្យមនុស្សយើងមានសេចក្តីក្លាហានហ៊ានសារភាពទទួលស្គាល់ការពិតនៅក្នុងជីវិតមនុស្សដែលស្មោះត្រង់តែមានចិត្តត្រជាក់អារម្មណ៍ស្ងប់សម្រានលក់ទទួលទានអាហារឆ្ងាញ់មិនភ័យមិនរអើលខ្នងនិងគ្មានវិប្បដិសារឡើយលក្ខណៈសង្គមមួយមានមនុស្សស្មោះត្រង់ច្រើនសង្គមនោះនឹងងាយមានសាមគ្គីភាពសម្បូរដោយសុខសន្តិភាពចេះស្រឡាញ់ចេះជួយយកអាសាគ្នាដល់ចិត្តអាណិតអាសូរ ចង់កោមនៃមនុស្សស្មោះត្រង់ដែលមានការទុកចិត្តគ្មានការសង្ស័យគឺជាកម្លាំងសាមគ្គីដ៏មានពលានុភាពដែលពិបាកនឹងបំបែកបានដោយហេតុថាការសង្ស័យឬការមិនទុកចិត្តគ្នាគឺជាថ្នាំពុលដែលបំផ្លាញគ្រប់ចំណងមិត្តភាពហើយសាមគ្គីនេះទៀតសោតក៏មិនមែនកើតមានទៅបានដោយគ្មានសេចក្តីស្មោះត្រង់នោះដែរព្រោះអ្វីព្រោះថា បច្ចង្កឹះដែលរឹងមាំមិនមែនជាបច្ចង្កឹះដែលធ្វើពីឫស្សីពុកទេដូច្នេះគឺសាមគ្គីភាព solidarity នេះហើយដែលជារូបមន្តដ៏សច្ចៈដែលយើងអាចរួមគ្នាជួយដោះស្រាយបញ្ហាទាំងឡាយរបស់ខ្មែរបានបាទដើម្បីឲ្យបានទៅដល់សង្គមមួយដែលយើងកំពុងសុបិននេះមនុស្សខ្មែរត្រូវចេះរៀនធ្វើឲ្យមានទម្លាប់ចេះលើកទឹកចិត្តគ្នាចេះជួយផ្តល់កម្លាំងចិត្តឲ្យគ្នានឹងគ្នា ដោយជំរុញចោលឲ្យអស់នៅទម្លាប់បន្តិចបងអាក់បំបត្តិមាត់នៃការស្រេកឃ្លានចំណេះដឹងដែលជាទង្វើក្តីត្រួយសរសៃសរសូងនៃពុទ្ធិសង្គមយើងក៏ដឹងដែរថាកម្ពុជានេះគ្រាន់តែជាទឹកមួយដំណក់តូចក្នុងផ្ទៃមហាសាគរតែប៉ុណ្ណោះតែយើងក៏ជឿជាក់ថាឲ្យតែមានចន្ទៈនិងមានមជ្ឈបាយធ្វើនៅអ្វីៗដែលយើងចង់បានដើម្បីខ្លួនយើង និងសង្គមជាតិតាមមនុស្សខ្មែរយើងគួរជំរុញលើកទឹកចិត្តគ្នាបោះជំហានទីមួយនេះដែរទេក្នុងការបដូរទម្លាប់ដែលមិនចម្រើននោះបាទជាបន្តទៅនេះនាទីយើងបានលើកយកធម្មទេសនាដែលមានចំណងជើងថាសមាគមធម្មកថានិងផលប្រយោជន៍នៃការដាំដុះបន្លែនៅតាមផ្ទះមកចាក់ជូនស្ដាប់និងសម្ដែងដោយព្រះភិក្ខុសានសុជាដូច្នេះសូមបងប្អូនរួមឈាមត្រង់ត្រាប់ ស្ដាប់ធម្មទេសនាជាមួយនិទាយើងដោយសេចក្តីគោរពហើយនេះគឺកាន់តែមិនងាយអាចកលិចកលុចបានពីព្រោះអីបើសម័យមុនញ៉ៃហើយហើយណាអត់មានណាថត់ទុកទេប៉ុន្តែសម័យនេះតែញ៉ៃហើយមាននៅតាម មេយ៉ៃហើយបើយើងថ្ងៃនេះនិយាយចេះថ្ងៃក្រោយនិយាយចុះយើងនឹងតម្លៃរបស់យើងគេឲ្យតាមនឹងទំនុកចិត្តរបស់មនុស្ស
kì ơi mình chả đang đong bảo mạng đấy nè tự dưng chê cái lệch bế tầm mà nụp oh, tùm nụp chất hay của bạn vô mà vinh nè bắt là bỏ ai vô mà vinh bàn phân tầm bờ ca tục chất là bỏ mà hát chún bàn bắt bọn hai mình nghe vô mà vinh bàn này dưng đằng ấy nè đực nòm môn môn đề vì chỉ chún lên ôi chùm đưa chất hay tụi bây khom prăng mà vinh mít prăng lên mau à ok cả mình miên chả đang đong thì xâm rạp mình đưa dương mà nè chẳng bờ miên trâu prao vi ở bàn lộ hay khăn tay mấy bàn dương chăm bài trâu ca khăn tay sùng cung dương ba chỉ bòn nâng việc khoa phép khăn tay nâng ca nghĩa để thơ đầm bay về giọt ruộng chia ca nghĩa lùm bà tiền ca khát khom prang prang bị khuôn ai nâng krong khuôn ai về lùm bà tương tự tu sùng biết lo bỏ sùng cung pro ca na từ dân để giấy copy ở vây đây mà hai chuẩn kích về tai từ trâu kiên định tiề rồi co trâu miền nẹp bạch chăng chưa thom mà đà bậc khoa sực đây ọt mốt dân tư chỉ mùi cầm hắn thưa cầm hò ta tư chỉ mùi cầm hắn thưa cầm hò hay ta thưa cầm hò kì nghe nâng chạp thế nè rồi nghe nâng chạp thế nè tầm nào nó bị ọt lươn vì tập bản năng ai về miền miền ấy đây chẳng bàn cầm nốt bọc trong cái này thắm nơi tại ao tầm lấy từ lục ôn group ấn đây ban chỉ thom mà cái thực sầm đai thua prap bị chia bột bò để sạt nắng tha dân ba cỡ cả đầm bay thưa ca ruộng khné nơi không lẽ cả nè ní để xem cả nát má không phép chia bật thiền sa mà cùng nâng cứ còn tay trong vô cẩm lăng đại miên nâng vô mà prai trầm trừ tam bút dương miên cẩm lăng nè tê sanh miên cẩm lăng miên bò để sát rọp an cẩm lăng miên vẫn dương prai về ở trừ rút dương mình toán chụp bạch cô ca ruộng rồi bỏ tham mà cái thực dương thời dương trong phật đòn phải giỏi ấy đòi cùng dương nâng ói về chỉ bạc lo nâng chẳng hay về bạch thời dương vì ở trên sẽ cam một phép định trong cái nát mà chúng ta sẽ cam một phép nhưng bắt đầu từ lơ ấy bắt đầu từ lơ tôi đã hiền tha tôi từ trên mục đã từ nhưng mà nát thằng là ha này thằng bên tây dương cầm bông bồn vô dương cầm bông tây bồn riêng dương cầm bông tây sau tức ơi chặt bỏ mai dương từ chuyện năng ấy cứ chỉ càng nghe bỏ dương năng này cầm bông từ phơi năng này mà vật muốn tham mà gặp thực nếu không cấm lục đau chờ đại ta bất nhưng mà nát cứ tham miên bất sự hay có o quân lục ôn cục ôn đại đại bàn ទទួលสนมពោះរបស់ខ្ញុំកណាខ្ញុំអញ្ចឹងផ្លែផ្កាដាក់គ្នាយ៉ាងម៉េចទេហើយកន្លែងដែលខ្ញុំកណាអាត្មាប្រាប់មុនគេបំផុតហ្នឹងគឺកូនចៅរបស់ខ្លួនឯងនៅវត្តនៅពេលដែលគេជេរខ្ញុំកណាអាត្មាភាពខ្ញុំណាប្រាប់ទៅថាខ្ញុំស្ងៀមឲ្យស្ងៀមមិនអាចរស់ហេតុផលថារឿងអីដែលគេជេរខ្ញុំកណាទេបេះដូងខ្ញុំកណាអាត្មាភាពហ្នឹងគឺមែនជំនិតហ្នឹងមែនធ្វើទៅទៅពេលខ្លះវាមិនមែនមានការអន់ចិត្តសោះឲ្យប៉ុ
nếu ta khơi tham mình mến nó là ngất chân mong ai ta tư chỉ môi cầm hắn nó cứ tư môi là ngất đây bộ flow đó ra ở khơi tê nâng à nâng sùm nua nâng bánh nâng vậy tư dù tớ cần là dù tớ tò tiết sùm nua tha vệ bòn nâng sọp thang ấy bà chia bò rọt bà chia cả sẽ có mai dân bằng cách bà lật tập hóa lạc nông sọc nâng bà chia bò rọt cao sập hệ rồi nâng thuê bà lật tập hóa lạc bàn hay mình ruột tìm xa ai đặc nòm ấy ấy bạn hãy nâng mình là giấy của dân đăng đa cực này thầm mà bảo mạn ngay mơ phù miền thầy chạp bà chùn màu về nhảy nâng dân đăng rương nâng về mình mau bị ấy đấy mà được xem gần át mà lực mình nâng cứ dân về phlịch phlịch cực thả bà chìa chôn rôn tục mà chứ dân cực ta chọn chân nè khả nên về phlịch hướng bà chìa chôn nó hay hóa ngay thường mới ở đây chân nè dân cực ta rương nâng khlang bê tới về phlịch hướng cực bà chìa chôn đó hay tự cầm nứt chọn chân nè chọn tránh vì ở mình ấy cực là o thế cực ta cực bì khả nên ta màu nâng ngày mình sẽ mà cùng dân từng cổ phung được bởi chung rừng nâng anh dân kết bị chi bởi phiệp bỏ bởi chi chôn dân nâng đề miền bởi lật tập hòa lại mình miền nẻ tình nâng chân bàn cả lại nâng dân phía xa khá nế rồi trọ tốt mùi mình miền mà kết thao viên mình miền chỉ trọ thông đấy vô trọ thông nâng lực nhạc đặc nòm thông vấn đề sẽ mà cùng dân đa tới cư dân kết vì bố nơ tam vọt ưu tiêu hòa thà vật để miền bắc sông tràn tràn chỉ thầm ở đá tay tay miền ca tình mà hồ bà hà rồi co bà lai ấy ấy nữa ấy bà lai phía tràn phải chờ phía tràn nữa vô bị kề màu tiệt dân dân miền cầm đất mui thà lấy xa nó sọc mai dân dân miền vật tràn chung này thằng ngày mấy dân phía xa rừng nữa nơi chung vinh vật miền cả lại để bị chia chôn dân ruột nữ vật nước đa tu này tì môn kề vật nâng thơ chỉ tìm xa ôi bởi chi chôn đâm tầng năm tớ chi viên ca
tinh và lại bị khang cáo tinh và lại bỏ bỏ để sạch chung vinh vọt hay rõ sớt bị chỉ chung tay từ vọt dương bẩn dũng khám ai ở chế sở lãnh chiến cứ sở lãnh và lật tập hòa khám ai dương nâng bởi dũng là nâng anh chỉ cách cả đây sở mà cùng dương trâu thừa bởi dũng là ôi gọt dũng bị rương nâng bởi dương hỏi ngay dương bàn là khăn nha thà cũng bà lật tập hòa kê cũng bà lật tập hòa kê bàn là khăn một lên bởi dương ọt miên tầm nọ sở này ưu tế hòa thà chồng tự thừa ôi thà mà nâng từ căn ca nghe bất tích có từ căn về một ruồi cái miền nhà căn này từ bạc bản đăng bờ đê bọn ca na tham à tổ chức cho nào chẳng thưa ấy để ai thưa ba nương ấy nương chỉ chờ được như mình kết thai chỉ chờ là o muôi vượt dương trâu bình dốt tiền vị trí chôn dương tiền nẹt prapra bờ đê tập hòa ở miền nhật nhôm nữ khai cọt ôn cọt nẹt lúa cọt ôn tha lâu lũ ọt đạch thế, khám ai chỉ chôn dân tự thay ở hỏi. Chúng ta mang quý bởi dùl nẹp xa, để con quý từ bao lũ lệnh đạch á. Vụ thò mặt ra, từ chết chô cho nam ấy mà nư, một tinh á. Hơi sâu, hơi sài, hơi từ nam ấy nâng mà nư. Một tinh rồi liệm, vẽ một tinh, sẽ bái chương một tinh ấy, chẳng còn lũ đạch. Vâng là bảo man cho nam trong cơ hội, còn lũ lệnh đạch. Quý mơ mục nìa. Tại chẳng hoa mà quý bởi dùl cọt, mà thà, nhôm anh đăng thập p để cọt miền lôi một tình nhôm anh nắng ban lôi bị nào ọt cọt ọt đắng cho các cọt đắng mà bây giờ thè cọt ban mau bị lụa sâu cọt ban mau lụa từ lông cọt ban mau bị lụa chê cọt ban mau lụa xây để cọt đam nắng đấy ban để cọt miền lôi một tình xây xây là bỏ para nắng ấy giờ lâu nhôm anh đăng thầm mạch bàn lấy miền lôi một tình ấy thà là bỏ nắng bị lụa lên cao ớt miền miền ai chui tình là bỏ bỏ được tê bị vây lục oai cả tùm sực cây nắng đặc châu bị kê oai hay tô mò bị nát cả tháng tô mò bị rót thai ba thầm mé nữa tô mò bị nhôm ai nữa ở chui tình bao không ai bóng thà rương luôn dừng bàn giấy vì chợ cái châu mò về đôi thà giờ clay thà cái châu mò ngày nay có ba nó sọc dương bạch bạ vừa khẩn thà bờ rương đang bị chỉ pan nhà ha tờ hai hay dương đang thà về thưa ấy cao tờ hai chưa rương dương thưa cao mà dương mình thưa thầm dương thưa cao đó thưa thầm dương thưa cao mai quan nhận nhôm nơi ở đây nhờ cặp bông sao linh tâm sự cây đắc với kế cho mỏ à lấy dân bàn dễ à nó và dân khnề dân nó vì chỉ cao sự ca đâu chỉ mùi khnề nó rôn kêu mình ta nẹt rồi tự thay thế này nhìn nhôm nhôm nông xa nó lộ nông xa nó có kêu đá nó tự tiến hồ lôi bong xa hồ chứ nông à ôi từ chỉ chôn dân lên miền lôi tình chân về tôi từ miền ca sam bật tiên về tôi từ miền ca sam bật tiên dân tinh là bỏ quát tinh là bỏ dân à nó đô khnề ru ha nâng là đại sứ mai cung thâm mà cái thức đại dương trong bình châu không ca ru hân nữ nông áp giới ba triệu bon đại hạ ta út than là sam bát tì thôi nông mệnh thôi nông có pí cứ thôi nông chỉ vật dương nâng à ca prang prang ro tổ tu tiền về trâu miên ca sam bát tiền từ bên từ mau nâng ảnh ai dương ở lâu dương ở từ khơi ấy khơi nhà thong plastic ấy dương chê đã tam facebook công tinh là bỏ kê công mà mất bây giờ ăn miên ấy mẹp tinh nhau về tôi từ miên mẹp đỏ đồ vì tôi là miền vật đáp đỏ đô nếu bạn dân ai bình chụp rừng ấy mùi bàn chẳng bạn thật từ đồng bồn nâng vọt buồn bọn vọt chiếc nâng phương tìm sao ở vị trí chôn dân bạn thật thà đạp dô lập bản áp bản năng bản dân tư trắc trắc thà cô ca bỏ dân ọt miền tư bởi chăng chứ mùi nè nè đi dân tư bởi riêng ở vị trí chôn dân rùa ở vị trí chôn dân bởi đam luộm toàn bàn đam hộp chết chết tè năng mơ nâu nế đây tích tì có cái đam nế bây giờ cất bị xe từ cạnh bên bây giờ khả năng đạn đam tới mau bên ngu tức nó sọc xài dưỡng dân ngu tức đạn đam tuần này tuần nào thấy cha cha khác còn phạt piêng á piêng lại còn ngu tức nó còn mà đó còn lực piêng tuần đạn tuần này mà đó còn lực piêng tuần đạn tuần nào lại còn ngu tức á hay ngu tức nó về hồ tuần này hồ tôi là tuần năm bỏ còn nè nhưng bây giờ cất bị xe từ cạnh cua xa bây giờ miền bắc lại chung mình tiệt nâng dương cắt chấm nai ca cắt bên thoi ca chấm nai thở tinh là bỏ xa như này dồi ôi, tại dương bà ca bà dô lô bà chí chôn dô lô bà này ta thông bà tê xa na dương hòa ngay dương ọt bàn bà dô lô cả lãi nâng nên chân tư dư dư cung ta kê bò chó lên bạch phê chân bàn bàn kê tháo bút xa xa na trâu nâng đi bằng plan trâu nâng nô mà thả ọt prui rương nâng prui rương thay tây dương bàn bà đo xây đo xung cung bò dương bà dương bàn phư sạc ca mập phía bà đo bà dô lô xung cung dương hay bàn bà dô lô kê nâu ta bò chào tiết bò tử nhân sĩ tay bà thay dương ọt bàn nông nê bà đo bà dô lô xung cung dương hay kê bò chó trâu ấy là bỏ miền về giỏi cái bỏ tới chẳng bán càng nghe thôi mà cái thực bỏ dương được xem cái này mà sau đó một bên thà về tịch ca rồi bỏ dương miền cực tì cần lại nhận nhau mà đi sạch
cần ta pê sầm đai anh thua bon ấy bon tới phần này hãy dâng bình châu và lưng cả lại nâng tinh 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 ơi cọt vô ta thua bây giờ sao sam phụ để sầm đai bên sầm đai ơi không ai bên đai ơi bay xài đấy cứ ở dương luôn đời là o nâng ấy được xem cái nào thua anh dễ bị thua đam mà nôn nhôm nhôm vô lắm nó cọt vô luôn coi vô luôn cọt coi ngộ cái bao cũng trâu mền miền đó miền này là đam bình thế này là có thể hỏi của bạn đam dễ được tinh bị xa thế này anh đang ngay bảo mệt và mẹ đó là bỏ miền sao dương ruột lợt đầy dương ruột lợt đầy thà lợt đường mũi lục sao mày bị đám lục khoai khoai na ưu tiên họ thà khnông mà không nâng miền vọt mùi chẳng lục đam mơ bị chia chun bị na thơ ấy bị na mình đam ấy lục sẽ đây rồi miền rùa xa không mình từng ca hơi đôi thà tùng xa mấy nữa hay nô vọt lục lục đam chờ nâng đam miền cây miền xây xây lục đam chờ đó lục ta chắc chắn bị đám lục đam thần nam chờ nó tam vạn hãy cất nó một sông sực rì lục môn áo lục thân chi ai ru lơ mê ai ru lơ đầy lục thầy nhớ ai ru lơ mê ai ru lơ đầy cất nó thẳng ta dây lên bị ná được ru lơ mê chứ chẳng ru lơ đầy đa em ăn lục thân cho sực rì anh nè lục gì anh chứ cho sực rì anh nó đam lơ mê ai đam lơ đầy đang lượn đẩy và lột thả lâu vô một cung thợ phần là tè nổi na ấy na bạch vô tê gì bạch vô mà sầm lo đi vô một cung tao món thợ hãy khai cái đói anh tôi mơ bầm khơi giờ cái đó cái bài tè tê thầm mòng nguyên ấy ọt giờ cái đây tao mà đo nó lâu bật đáu khai cái đói đầm bơi mình là giờ cái đây đầm này đầm nó khai lục ta bao vậy chân bên thay mình nu sầm khăn nè cùng nịch bao giờ nè rồi nấu sao cho chỉ môi nâng bạch chỉ bòn nè chỉ càng nghe để thầm mà cái thực dân trâu thưa cái lại nâng á dân phụ dân anh miền ai tự trình mục ấy ba tự cam ấy này nhảy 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 được cây bán bên tay dân miền tu là tí dân miền miền ổ cạn dây máu thầm mà cái thực nâng đôi cái này chỉ mới đẹp cái kênh từng ông chẳng thay bà bớt chỉ trong chui sừng cung Phật sát nam mến ruộng hoa tử lục ôn cày cày nâng dân bạc phở ỏi hãy chụp bắt tô kê khi mà nay họ ngay nâng mình bắt tô ấy tiết tê dùm đạch xong ấy cái chè bắt tô lâu ấy bắt tô ấy tiết lúc chà chà ở hơi bởi dân bắt tô với tôi là thà kì bật sực dân mình nói thử ấy xóa nâng dàm dân bắt tô tại ni ăn miên kì bật sực tê càng nghe từng ơn nâng kì ao dân nó mà hạp tê ao chứ bạp dân dân cho cách xong ra không mà hạp tê dân mình miên ninh nè ca nè dô bái bằng kì ao bởi miên ninh nè ca nè dô bái kì ao dân dân xong ra dạ thấy dân ăn miên ninh nè ca nè dô bái tê dù bài bạn này bạn nói dân ở miền đấy bằng cảnh thái dân miền này dù bài đất non mà nút đâm bây ở chạy ruột luôn ảnh chẳng á nên có đôi chìa xa rồi mà cả nà từng ổng tụi bây chô nông krom thăm mà cả thức cả đói mình chô cả đói xong ôi miền là cầm nịch nâng cầm nịch thứ mấy tha ôi việc ban bị gió đó chân năng bài bỏ dường bây chìa bỏ rọt dân nó cứ chìa mà chạy chân năng bài rồi bỏ dường từng ổng nên nâng hay bây chân năng bài còn đùa lấy dân có ăn đôi kênh nâng hãy đây nè đã lỡ được đây sổ khai dương đó dương bật tô tài rương ọt tìm sao với ọt nà hơi bần tài đàm hộp nâng á đàm hộp cùng ôi bị slap á cứ trông vùng rưng à cầm đất nâng á còn một ngày mơ ta bật đà mơ ta sẽ đào phật ta bị dạc bài bật tài đây lăng xo slide ọt khẳng là đàm mà sầm lo thuê ọt cao nữa à nâng ấy để dân thầu chùm rung bây giờ chôn dương ọt thuê ảnh nâng bây giờ nụ lực làng bây nhân thà kì mình kích tìm sao ọt thà thà nâng kì đăng ai à lâu dân thuê vậy để dân thuê bàn ấy thì thôi bạn chênh bị dương á, thôi chênh bị dương dương bên cùng địch ấy, dương phép dương dây dương đa tương kia, hay cả lại để sầm khăn trâu ca dương để cả lại để tha dương mơ kê tha ọt cao nắng á cứ dương thầu thước luôn ai ở cao từ, nắng kia tùm lai bao dương này, bậc cái cao đó hơi trăm ba dương tôi chênh một đấy, đằng tận nam cao dương thưa cả lại dương thưa cao. ផមទេសនាសម្ដែងដោយព្រះភិក្ខុសាសុជានៅពេលនេះចប់តែប៉ុណ្ណេះបាទក្នុងនាមជាពលរដ្ឋនៃប្រទេសមួយកម្មវិធីទំព័រថ្មីក្នុងសិភើចាស់គឺជាការខិតខំប្រឹងប្រែងសាកល្បងមកចេញគំនិតយោបល់ក្នុងគោលបំណងមួយហើយតែមួយគត់គឺចូលរួមធ្វើវិភាគទានជាវិជ្ជមានដល់សង្គមជាតិក្នុងន័យស្រឡាញ់ថែរក្សានិងការពារសូមជម្រាបថា កម្មវិធីទំព័រថ្មីក្នុងសិភើចាស់ចេញផ្សាយប្រចាំសប្តាហ៍ដែលរួមផ្សំដោយបទសម្ភាសន៍កិច្ចជជែកពិភាក្សាគ្មានព្រំដែនអត្ថបទសម្លេងផ្សេងៗនិតិអប់រំនិងសាសនាឡា
កម្មវិធីនេះជារបស់បងប្អូនទាំងអស់ដែលជាខ្មែរនិងសូមស្វាគមន៍គ្រប់ការទិទានការលម្អនិងការចូលរួមចំណែកគំនិតយោបល់វិជ្ជមានរបស់បងប្អូនកម្មវិធីទំព័រថ្មីក្នុងសភើចាស់សូមជម្រាបលាត្រឹមប៉ុណ្ណេះសូមអរគុណបងប្អូនដែលចាប់អារម្មណ៍ស្ដាប់សូមអំពើល្អដឹកនាំបងប្អូននិងមនុស្សជាទីស្រឡាញ់បានប្រកបតែសុខភាពល្អសុភមង្គលសម្បូរដោយសំណោចកាកាយ នឹងសេចក្តីស្រឡាញ់នៅក្នុងជាតិនេះនឹងជួបគ្នានៅឱកាសក្រោយៗទៀត